酒后都是血。Serangan udara skala besar menggunakan drone Kranium 2 milik Rusia mengguncang ibu kota Ukraina Kiev serta kota Boryspil pada malam hari. Serangan tersebut menyasar berbagai target strategis dan memicu ledakan-ledakan hebat yang terlihat jelas dari kejauhan. Sejumlah warga sempat merekam momen-momen dramatis ketika drone melintas di langit malam dan menghantam sasarannya. Ledakan dan kebakaran yang terjadi akibat serangan itu terekam dalam berbagai video amatir yang kemudian beredar luas di Telegram Selasa 10 Juni 2025 kemarin. Hingga kini belum ada rincian resmi mengenai jenis target yang dihantam ataupun jumlah kerusakan dan korban yang ditimbulkan. Баулики там, наверное, супер красиво, наверное. Ще й типу в укритті, да? Да он на балконе сидит, сейчас смотрит, как он палает. Еще раз встань. Ой, что братан? Знал голову, блядь. Это брюква где-то упала. Що у нас зараз? Черговий сусід. Там ну нахуй. Я ебу, блядь.
Еще Да, ужики там, наверное, супер красиво, наверное, на балконе. еще и типа в укрытии, да? А он на балконе сидит, сейчас смотрит. Еще сейчас там же. Ой. Шо, братан, заглох, блядь. Это брюква где-то упала. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.